Ena karua ni kedra ivola na Tui, na kena wase e 18. Karua ni kedra ivola na Tui, na kena wase e 18. Tautauvata na nodaru iVola Tabu, 334, 32. Ena drau ni pepa ni veiyalayalati makawa. Matai ni kedra ivola na Tui, kena wase e 18. Na tikina ga e 24. Ka vaqo na iVola Tabu: Ia mo ni masu ki na yaca ni nomuni kalou. Ia kau na masu ki na yaca i Jiova. Ia na Kalou ena vosa mai na bukawaqa me Kalou ga ko koya. A ra sa qai vosa kece ga na tamata ka kaya, sa vinaka na vosa, e? Tikina koula ga vei keda na, ia na Kalou e vosa mai na bukawaqa me Kalou ga ko koya. Noqu iulutaga vakalekaleka ena karua ni wasewase ni noda lotu ena mataka vinaka nikua: na Kalou e dau vakaraitaki koya ena bukawaqa. The God who answers through fire. Na Kalou dau vakaraitaki koya ena bukawaqa. Ena iVola Tabu ni cavuti na bukawaqa e duidui na kena ibalebale vei ira na dauvolavola. E cavuti na bukawaqa ena Veiyalayalati Vou, Veiyalayalati Makawa, dua rawa ni vakaraitaka na kaukauwa ni Kalou. Dua rawa ni vakaraitaka na savasava ni Kalou. Dua rawa ni vakaraitaka na vakayaco ka ni Kalou. E vakatau tiko vei ira na dauvolavola ena vakasama i ke. Cavuta i ke na qase ko Ilaija ena dau vakatokai tu na vala Kalou ena ulunivanua ko Saioni, Kameli. Koya na Kalou e sauma na masu. Koya na Kalou dina duadua ga me kania na icabocabo ni soro ena bukawaqa. Na Kalou dau vakaraitaki koya ena bukawaqa. Na noda lesoni na imatai ni vola ni Tui vei kemuni na veiwekani. Qo e dua na gauna era sa vuki tani kina na Isireli. O ira na tamata digitaki. O ira na tamata vakabauta. O ira na tamata ni veiyalayalati. O ira na tamata ni Kalou era sa biuta na veiyalayalati. Sa biuta na Kalou bula me ra sa vuki tani, apostasy. Me ra qarava na kalou tani, vakabibi na qaravi Peali ena mataka vinaka nikua. Ka na italanoa ni nodra sa vuki tani, nodra sa vuki tani vua na Kalou me ra qaravi Peali. Ni na raica na wase e 18, me tekivu sara mai na 16, 17, 18. Na italanoa oqo kei Ilaija na parofita kei na nona vosataki Eapi na tui, koya sa veiliutaki tu na gauna oqo. Kaya na iVola Tabu, sa qai cudruvi na vanua me sega ni tau na uca, me tolu veimama na yabaki. Because of their disobedience. Because they turn away from the covenant, from the covenant. And they turn away from the living God and serve other gods, especially Peali. Vei kemuni na veiwekani, kaya na iVola Tabu, sa sogota na Kalou na lomalagi me kakua ni tau na uca. Ni sega ni dau tau na uca ena vakasama na Veiyalayalati Makawa, qo na ivakatakilakila ni cudru ni Kalou. Curse to the land, curse to the people, curse to the nations. Qo na gauna vakadomobula tale ga na veiliutaki tu e dua na tui, o Eapi, tui Isireli, kei na marama vakadomobula, na marama watina o Jesepeli. A ni kila na kena italanoa. Kena italanoa ena siga edaidai, sa qai kaciva na qase oqo o Ilaija na tamata ni Kalou me ra vavala kalou ena ulunivanua ko Kameli. Kacivi ira kece mai na matanitu na Isireli na gauna ya me ra cabe yani na ulunivanua. Koya sega ni digitaka na buca, sega ni digitaka e dua na vanua. Na ulunivanua e very significant to the Jewish people, baleta na ulunivanua a soli mai kina na ivunau. E? Na ulunivanua e dua na ka cecere, ka lagilagi, tukuna vaqo o koya, da lai vakavala kalou i kea. Kemuni na Isireli taucoko, o yau duadua ga. Ni kauti ira mai na 400 vakacaca na kalou, na bete nei Peali. O yau duadua ga na parofita ni Kalou. Yaco mai, kena italanoa qo sa yaco mai na ulu Kameli. Ni liu o kemuni. A qai biu na icabocabo ni soro, biu na buka, biu na manumanu. Ni masu, ni qarava, ni vakacabo isoro. Kevaka e basika mai o koya me buka waqa, ia na kalou dina ga o Peali, sa na qaravi koya nikua. Me macala sara ga nikua. Rogoca na kena italanoa, ra sa qai lako, lako ira na kena bete, lako na kena vosa vakaperitania na chant, e. Ra ladelade, ra mekemeke na caba soti. Sa qai vakalialiai koya tiko yani vei ira na tamata ni Kalou. Ni kaila vakalevu, ni masu, de dua sa vucesa, sa batabata e moce tu na kalou qori. De dua e se lako tu na vanua ni vakacegu. Ra moimoi lako, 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 ra seleta na yagodra me kedra ivalavala. Kaya na iVolatabu sa yaco sara na gauna ni vakacabo isoro. A qai toro mai na tamata ni Kalou. Tukuna vaqo o koya, toso mai. Aleluya. Vatu, buka. Sova na wai, sova. Vakadua, vakarua, vakatolu. Kaya na iVolatabu sa qai ta cake na tamata ni Kalou. Qai lai wilika i vale. Sega ni 2 na miniti na nona masu. Kemuni na Kalou ni veiyalayalati. Au duadua ga na nomuni tamata. Kalou i Aisake, na Kalou i Eparama. Ni vakadinadinataki kemuni vei ira na matanitu backslide qo. Lotu vakaca. Kaya na iVolatabu sa qai lutu mai na bukawaqa. Kania na isoro. Kania na buka. Kania na vatu. Kania na wai. Kaya na iVolatabu, ra sa qai cuva taucoko na backslide, na matanitu backslide qo. Ra qai cuva taucoko. Laucoka na yalodra, turaga kei na marama, ni dau basika na yameyame ni bukawaqa ena veiyalayalati makawa vei ira na Isireli. Qo e vakaraitaka na nodra Kalou, na Kalou ni veiyalayalati sa sikovi ira mai, sa talevi ira mai. Na tuqaqua levu e sa tase mai na keda maliwa. Sa cedre mai ko koya. Sa tase mai. Veivanua ga ra duri tu kina, kaya na iVolatabu, ra tekiduru, ra cuva, ra qai vakatusa, sa Kalou ga ko Jiova. Sa Kalou ga ko Jiova. Sa Kalou ga ko Jiova. Ena siga edaidai, qai vakaraitaki koya na Kalou ena nona bukawaqa. Me vakalesui ira mai na qaravi kalou tani ki na Kalou dinadina ga, dina duadua ga. Me vakalesui ira mai na Kalou Isireli era sa vuki tani, me ra mai qarava na Kalou ni veiyalayalati. Na taro au tarogi keda ena mataka vinaka nikua ena ulunivanua o Saioni kei ira era vakarorogo tiko mai, na gaunisala cava sara mada e dau basika mai kina na Kalou ena bukawaqa? Koya a basika ena ulunivanua o Kameli. Dau basika na Kalou ena bukawaqa, na imatai, ni da toro voleka yani vua. When we draw near to him. Tikina e 30, na imatai ni cegu, tikina e 30. Ni toro voleka mai vei au. Kaya na iVolatabu, era sa qai toro voleka vua na tamata kece ga. Come, come. All the Israelites, all the nations, all the people, all the community, come closer to me. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena mataka vinaka ni siga edaidai, na bukawaqa ni Kalou e sega ni dau basika vakaveitalia. Me taleva e dua na mataqali, me taleva e dua na tamata, me taleva e dua na isoqosoqo lotu. Ena noda lesoni, taleva e dua na matanitu, turaga kei na marama. Dau vakaraitaki koya na Kalou ena bukawaqa e basika, turaga kei na marama, na imatai ni vakasama. Ni kaciva na prophetic message na tamata ni Kalou. Sa kena gauna oqo vei keda na Isireli, meda toro voleka mai vua na Kalou. Na vu ni leqa na noda lesoni, na vakasama oqo vei ira na Isireli, ni ra sa vakanadakuya na Kalou dina duadua ga, na Kalou ni veiyalayalati. Na Kalou a rairai vei ira na tukadra o Eparama, nona qaravi kalou matakau tu mai Tira. E basika yani na Kalou oqo me kacivi koya tani mai. Biuta na nomu vanua, biuta na nomu matanitu, biuta na nomu vuvale. Lako ki na vanua oqo, au na vakalougatataki iko, au na biuta iko e dua na matanitu mo idewadewa ni bula vei keda na veiwekani ena siga edaidai. Ra lako mai e dua na matavuvale mai Aisake, na Kalou ni veiyalayalati o Jekope. Ra sa lai 12 na veitacini. Ra curu i Ijipita 70 vakacaca. Sa yaco e dua na gauna ni ra sa milioni na tamata. Era qai vakabobulataki, ra vakararawataki, era qai tagi vua na Kalou. Qai tala mai na Kalou na nona italai o Mosese me vakabulai ira mai na ilavo bukawaqa. Qai vakaraitaki koya na Kalou na nona kaukauwa levu vei Fero na siga oya. Kauti ira tani mai. Solia vei ira na nodra vanua ni veiyalayalati, turaga kei na marama, ni ra sa mai tiko vinaka ena vanua yalataki. Na vanua ni sucu kei na oni na Kalou. Vei kemuni na veiwekani, era sa qai digitaka me ra biuta na Kalou ko a vakabulai ira mai na lovo bukawaqa. Era sa qai biuta na Kalou dina ko a rairai vei ira na tamadra. Kaya na kena italanoa, e sega tale ni dua na matanitu ena vuravura e vakaraitaka na Kalou ena 40 na yabaki ena vanua o Lekutu, na vanua dravuisiga. Sega na ka. Kaya na iVolatabu, ra kana na mataka, kana na yakavi, ra kana tu na mana. Duru o ni siga, duru bukawaqa na bogi. Na vanua vakarerevaki, na vanua ni gata parasa. Scorpion and dragons, wild snake. Kaya na iVolatabu, e sega ni ra vakamatei, era sega ni leqa, sega ni madra na nodra isulu kei na nodra ivava. Leqa levu ni yaco mai na gauna oqo, turaga kei na marama, era sa vakanadakuya na Kalou. Na kaci mai na ulunivanua ko Saioni, mai na ulunivanua ko Kameli ena siga oya. E basika tale na Kalou. Sa kena gauna oqo vei ira na Isireli, vei kemudou na 12 na mataqali. Sa kena gauna oqo mo da toro voleka mai. Da toro voleka mai. Da toro voleka mai vanua era sa yawaki koya. Ena vuku ni nodra vuki tani, sa cudruvi ira na Kalou ena dravuisiga kei na vakaloloma ni bula. Ra sa kaciva na Kalou e Peali me basika mai na mataka me yacova na yakavi. Sega ni dua na ka e yaco. Matai ni ka qai vakayacora na tamata ni Kalou, na nona kaciva na Kalou oqo me rairai mai na bukawaqa. Sa i koya era toro, toro voleka ni Kalou. O yau sega ni parofita vata kei Ilaija vei kemuni na veiwekani. Au ga e dua ga na tamata ni Kalou. Au domo ni Kalou ena mataka ni vinaka ni siga edaidai vei keda i Saru. Vei kemuni tale ga ko ni vakarorogo tiko mai se veivanua ga ko ni vakarorogo tiko. Da sa yaco mai dua na gauna vakarerevaki, dua na gauna vakadomobula, dua na gauna dredre. Da sa gadreva tale me basika tale mai na Kalou ki na noda bula. Me vakaraitaki koya tale mai na Kalou ki na nomu matavuvale. Me vakadinadinataka na Kalou na nona kaukauwa kei na nona cakacaka mana. Na vakamamasu mai na ulunivanua ko Kameli ena mataka vinaka nikua, au mai bolei keda, sa kena gauna oqo, soqosoqo lotu. Rogoci au, rogoci au sara vakavinaka. Sa kena gauna oqo mo toro voleka mai. Toro voleka mai vua na Kalou. Sa sega ni gauna oqo me da vakaqitoqitotaka na qarava na Kalou. Sa sega ni gauna oqo mo sarasara tu ga mai vale, se mo tu vakayawa tu mai, turaga kei na marama. Na mana, na bukawaqa, na lagilagi ni Kalou e dau lutu ga ki na kena vanua. Specific place and a specific time. Sa designate-taka tu na Kalou na nomu itavi. Na noqu itavi. Na noda itavi. Meda toro voleka. Meda toro voleka vua na Kalou. Vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, qo e dua na gauna vakavinaka. Se tu na nomuni kaukauwa, se tu na nomuni cegu, o ni se vuli tu, o ni se cakacaka tu, turaga kei na marama. I call upon the young generation of Mount Zion Cathedral. Ke sa tu tu e dua na gauna ni da vaqara Kalou, me da mai qarava na Kalou, qo e dua na gauna tale e vakatara na Kalou. Na dredre da lako curuma tu qo Viti. Meda toro. Meda toro. Meda toro voleka mai vua. Ena siga vinaka daidai. Tukuna na qase qo o Jemesa ki na wase 4, tikina e 8. Jemesa 4, tikina e 8. Ni toro voleka yani vua na Kalou, ena qai toro voleka mai Ko koya vei kemudou ko koya. Au na cavuta tale. Dou toro voleka yani vua na Kalou, ka na qai toro voleka mai vei kemudou ko koya. Come near to God, and he will come near to God. Dua na sere eda dau laga vakalevu. To get the touch from the Lord is so real. Ka dina, turaga kei na marama, na qaravi Kalou. Au na via cavuta doudou tale ga na mataka vinaka nikua. Ka dina tale ga na nona dau vakaraitaki koya mai na Kalou na kaukauwa ena dua na bula ni tamata, e dua na vuvale, e dua na isoqosoqo lotu, turaga kei na marama. Dua ga na condition, sega ni rua, sega ni tolu, na imatai. E kaciva tiko, if you draw none to him, he will surely. Mataka vinaka nikua, turaga kei na marama, au sega ni kila na nomu bula ni veiwekani kei na Kalou. De dua nikua o sa lotu tu ga. Mataka ni Siga Tabu o lako mai na yakavi. Sa vakaisulu tu ga mai, vakaitavi tu ga mai na lotu. Sa yacana tu ga na lotu, sa sega na kena dina. Sa sega na kena kamikamica. Sa sega na kena vinaka, na kena talai. Liu se dau liu mai na isoqosoqo lotu. Qo sa vakalutulotu, sa bera mai. Liu se dau dua na ka bibi tu vei iko na qaravi Kalou. Nikua sa ikarua, katolu, kava ni ka ena nomu bula na Kalou, na kaci, na kaci mai na ulunivanua ko Kameli. Na kaci tale ga na ulunivanua ko Saioni ena mataka vinaka nikua. Cauravou, goneyalewa, turaga kei na marama. Na Kalou e sega ni dau vakaraitaka vakaveitalia na bukawaqa, na imatai. Kaciva tiko meda toro. Meda toro voleka mai vua. Da basika na Kalou ena bukawaqa kena ikarua. Sega wale ga ni da toro voleka mai vua, ni da vakavinakataka na icabocabo ni soro i Jiova. When we, as a covenant people, we as the believer, when we repair the broken altar of God. 32 ni cegu ba. Kaya na iVola Tabu ena siga daidai, meu wilika yani. Ni toro voleka mai vei au, a sa toro voleka yani ko ira na tamata kece ga. Karua ni kena icegu, a sa vakavinakataka ko koya na icabocabo ni soro i Jiova. Sa talaraki sobu tu. Then he began to repair the altar of the Lord, which has been broken down. Kemuni na isoqosoqo lotu, vei kemuni na wekaqu, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na mataka ni siga daidai. Na Kalou dau vakaraitaki koya ena bukawaqa dua. Keda vulica o keda na tamata lotu, na tamata vakabauta, tamata vakabulai, sa kena gauna oqo. Kua ni qai waraka me dua tale na veivakalotutaki levu. Kua ni qai waraka e dua tale na gauna, turaga kei na marama, oqo ena siga ni bula, e daidai na siga ni veivinakati. Kena gauna oqo, turaga kei na marama, meda toso mai. Kua ni caka tiko na masumasu mai na sel na district, o vakadavodavo tu mai vale. Talanoataka na qase vakacegu mai Caubati na siga oya, era sa curu vale tiko na men's fellowship. Na lomakatakata, na yavavala, na revival mai Caubati. Ra sa toso yani, talatala Kama kei talatala Simi. Dua na turaga ni Lau, ni vosoti au mai na wekaqu mai na Tui Cake. Sa lako yani, o se brother, se tau, brother, io, talatala, io. Sa tafa tu qo, sa lako tu qo, toso tu qo na toso na veimasulaki, io, talatala, dou vosoti au. Au sa faya davodavo tu mada ga qo. Qarauna, se faya davodavo sara tu mai vale, keimami sa kau cake na isoqosoqo lotu. E? Praise the Lord. Veika sa vakaraitaka tu o vuravura nikua. Dua, kena gauna meda toro voleka vua na Kalou. Kena ikarua, meda vakavinakataka na icabocabo ni soro. E dua na tiki ni veiqaravi bibi vei ira na Isireli na icabocabo ni soro. Raica na gauna i Noa, na bula nei Noa. Kacivi o Eparama, Aisake, Jekope, ratou na peteriaki. Yaco mai vei Mosese, lako mai vei Josua. Vica na ka bibi. Dua tiko vei ira. Mataka vinaka nikua na icabocabo ni soro. Baleta qo na vanua era dau lotu kina vua na Kalou. Qo na vanua na nodra veitavaki vua na Kalou. Qo na vanua era vakacabora kina na nodra isoro vua na Kalou. Qo na vanua na icabocabo ni soro, turaga kei na marama. Na leqa levu na noda lesoni ena mataka vinaka nikua. Sa rauta me sega ni rogoca na Kalou na nodra masu ira na ilalaga. Dua na gauna balavu era, nodra gauna, nodra kaila, nodra lewe levu. Na effort and energy. Era meke vaqo, era meke vaya. E sega sara ga ni basika, turaga kei na marama. Baleta ni ra sa mai vakacacana na icabocabo ni soro tabu. Ko a tawasei me nona duadua ga na Kalou. Na leqa levu vei ira sa talaraka sobu. Na leqa levu vei ira ni ra sa vakadukadukanitaka. Na leqa levu vei ira, turaga kei na marama, ni ra sa beca. The altar of God has been destroyed. The altar of God was been broken down. The altar of God has been defiled. Me basika tale mai na Kalou vei ira na Isireli ena bukawaqa. Karua ni vakasama ena mataka vinaka daidai. Sa i koya na cabocabo ni soro i Jiova me vakavinakataki. Na icabocabo ni soro me vakavinavinakataki. Na nomu icabocabo ni soro, o iko duadua na tamata lotu. Na noda icabocabo ni soro vakaveiwatini mai vale. Na noda icabocabo ni soro vakavuvale. Na noda icabocabo ni soro vakaisoqosoqo lotu, turaga kei na marama. Sega ni dau basika vakaveitalia mai na Kalou me vakaraitaki koya mai na nona kaukauwa, na nona lagilagi, na nona vakayaco ka. Me sauma na noda masu, me talevi keda, turaga kei na marama, na imatai kevaka eda vulica na tamata ni veiyalayalati. Na tamata lotu, na tamata vakabauta, na isoqosoqo lotu. Gauna vinaka oqo mo toso mai vua na Kalou. Kena ikarua, mo vakavinakataka na icabocabo ni soro. Mo vakavinakataka vei. Na italatala ena sega ni vakavinakataka. O ira na iliuliu ni lotu, sega ni vakavinakataka, turaga kei na marama. Na Kalou mada ga na Yalo Tabu ena sega ni nona itavi. Na nona itavi ga na Kalou ni Yalo Tabu me beitaki iko, me dusi iko, me convict-taki iko ena nomu malumalumu, na noda itavi. Tabu saka yani na tamata vakabauta na siga daidai, na ikarua ni vakasama levu. Sa i koya meda vakavinakataka na icabocabo ni soro. Au masu ena mataka vinaka nikua, meda gadreva tale na Kalou me talevi keda mai. Nomu masu, noqu masu, na noda masu vakaisoqosoqo lotu. Kakua mada ni vakalevu tale na ka o vakasaga mai nomu vale. Na imatai ni ka mo cakava, sa i koya mo vakavinakataka na icabocabo ni soro. Au sa tukuna oti, au na tukuna tale. Na Kalou sa tu vakarau me lutuma mai. Sa tu ga na vanua e dau lutu mai kina o koya. Sa tu ga na vanua me sikova mai. Sa tu ga na vanua me lutu kina na mana, na veivakalougatataki. Na veisotavi na Kalou, sega ni dau lutu vakaveitalia. Rua na ka au sa tukuna, o dua, kevaka da vulica na tamata meda toso voleka mai vua. Sa rauta soti na yawa. Sa rauta soti na vakalutulotu. Sa rauta soti na lotu vakaca ena siga daidai. Sa voleka ni lesu mai na Turaga. Au domo ni Kalou vei iko cauravou, au domo ni Kalou vei iko tama, tina. Au domo ni Kalou vei iko e tiko kina ena siga daidai. Sa kena gauna oqo mo lesu mai vua na Kalou. This is the time. This is the hour. This is the opportunity. Please, in the name of Jesus, I forsake you. It's the time for you to draw, come closer to God. Secondly, na taro, vakacava na nomu icabocabo ni soro? Kakua ni raica mada ga ko e tiko e yasamu, ko e tiko e liu vei iko se tiko e muri. Na taro mo tarogi iko kina, vakacava na nomu icabocabo ni soro? Vei keda vakavuvale, vakacava na icabocabo ni soro mai noda vuvale? Na icabocabo ni soro mai na district. Siga vinaka edaidai. Au a vunau tiko mai na neitou iwasewase, mai yanuyanu neitou district, au veiwali ga vakalailai vei ira. Da sa sogo lautoka na COVID. Matai ni COVID i Viti, karua ni COVID, Lautoka, tekivu. Basika i Lautoka, sogo Lautoka. Keitou duadua ga, keitou qai, vata keitou voleka duadua ga i Lautoka. Tou raici Lautoka tu ga, sa vakatabui. Keitou butuka mai na wavu, butuka Viti Levu mai. Tou sa qiri vei komisina, qiri vei ira Bainimarama, nodra veiliutaki na gauna ya, na turaga mataqali. Ni sa dau vosota mada ga mai yanuyanu. Sa lockdown o Viti, Lautoka kece. Qo i yanuyanu ga vei keitou. Au sa qai Rogoca, au vakadinadinataka e dua na ka na mataka lailai. Dua na luvequ, noqu liuliu ni CA, e tu ga na vale, na luvequ. Ratou kece na luvequ, o Sisa, o Inosa, nodrau vale. Mataka lailai, siga levu na yakavi. Vakadomo ni sere. Sa na i cake. Veivalevale kece mai yanuyanu. Sa kubou cake vua na Kalou, sa Kalou ga. Na lotu sa. Ka lako na lotu, lotu na mataka, lotu na siga. Na lolo, mataka sega ni veitosoyaki. Sega ni veilakoyaki, a tabu na siwa, tabu na qoli, tabu na veilakoyaki, tabu kece. Aleluya. Dua na gauna vinaka, sa voleka ga na Kalou, sa Kalou ga, na lotu sa lako. Sa vakavinavinaka na tamata, na lotu vakavale. Ena loma ni COVID ya. O yau ga vata kei au sa tu, sa qai dua na ka vinaka, qo dua na kalagi. De dua, o yau ga na noqu rai. Sa levu na gauna da sa cakacaka tu ga vata keitou mai yanuyanu, na nunu, na qito. Nunu siga, nunu bogi, na qito, vei keitou mai yanuyanu, sa lako tu ga na tamata. Qiri na lala ni lotu, lotu na district. Veitosoyaki tu na tamata levu ni osooso, koya sa caka na COVID. Kalou ga na veivuvale, ka cabote. Dua na gauna vinaka. Koya ga na nona sa dola na COVID. Qo keitou ga, sega ni o kemuni na vo ni wasewase, kei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai. Praise the Lord. Na Kalou, sega ni dau vakaraitaki koya vakaveitalia, dau basika mai na nona kaukauwa. Conditional vei kemuni na veiwekani, vaka e tukuna na qase o Jeremaia, dou tagi mai vei au, dou toro mai vei au, dou lolo mai vei au, dou vakasaqara mai, au na qai sauma. Qai rogoca na nomudou masu ka sauma na nomudou masu ena siga edaidai. Kaciva tiko ena siga edaidai. Kakua wale ga ni vakadraki na noda icabocabo ni soro, turaga kei na marama. Gauna ga ni COVID, gauna ga ni leqa, o qai cici mai na icabocabo ni soro ni Kalou, mo mai tagi tiko, mo vakalomalomani iko. Gauna ga o vinaka kina, o set, vakabulai mai na tauvimate, rawa na nomu cakacaka, tawa na nomu taga, tawa na nomu ilavo. O yali mai na icabocabo ni soro. Vakaweleweletaka na icabocabo ni soro, turaga kei na marama. Au masu ena mataka vinaka nikua me da vakadinadinataka, tukuna na iVola Tabu, a sa vakavinakataka na icabocabo ni soro i Jiova, sa talaraki sobu tu. Noqu masu ena mataka vinaka nikua, me basika mai na Kalou ena bukawaqa, ena noda bula, ena noda matavuvale, ena keda maliwa, turaga kei na marama. Dua, meda toro voleka yani vua na Kalou. Kena ikarua, kauwaitaka tiko na Yalo Tabu na nona icabocabo ni soro, na nona mai kea na Kalou. Na vanua e dau waraki iko kina, na vanua e dau namaki iko kina, na vanua e dau vakatagici iko kina, na vanua e dau sotavi iko kina, na vanua e dau vosa kina vei iko, turaga kei na marama. Eda sa vakaweleweletaka na tamata lotu, eda sa beca vakalevu me vakataki ira na Isireli. Kaya na qase o Jeremaia, kena wase e 2. Rua na leqa, dua na rua na leqa levu era sa cakava na noqu tamata na Isireli. Era sa biuti au na mata ni wai bula. Era sa vaqara na mata ni wai ca. Sa lu tikotiko ga. Na cava o ni vaqara tale tiko eso na sala? O ni vakabibitaka tale tiko mo ni cici kea, cici qo. Vakabibitaka qo, vakaliuca qo, turaga kei na marama. Koya e sega ni kauta mai e dua na ka vinaka na nomu bula, ena bula qo. Vakauasivi na nona bula tawamudu, turaga kei na marama. Eda veitalanoataka tiko qo na noda tawamudu. Eda veitalanoataka tiko qo na noda vinaka, turaga kei na marama. Eda veitalanoataka tiko qo meda vakila na kaukauwa, na lagilagi ni Kalou ena noda bula, turaga, meda vakadinadinataka na imatai. Dua, toro voleka mai vua. Kena ikarua, da vakavinavinakataka na damudamu. Vuki mada ga sa mawi, sa matau. Aleluya, lulu vua nikua. Mo vakavinavinakataka na idamudamu ni soro. Kena ikatolu, turaga kei na marama. A taro. Vuravura, turaga kei na marama. No, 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 no. Organization is God's truth, because all truth are God's truth. Na ka matalia ga qo, baleta ra vakayagataka tu o vuravura. Bisinisi, secular world, corporate world, they are very organized. To be an effective and productivity company, they need to be organized and structured in such a way to bring result, to bring profit. O rogoci au tiko se sega? Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na Kalou sa sega ni wawa tu me waraki iko, me talovi iko yani, me sikovi iko yani, me vakaraitaka yani vei iko na siga edaidai. Sa kena gauna oqo na ikatolu. Au sa mai cava mada ga na ikatolu ni vakasama. Sa kena gauna oqo mo tuvani iko vakavinaka ena mata ni Kalou. Da raica na vakasama oqo, ra sa sereki mai Ijipita. Milioni. Cauravou, goneyalewa, turaga kei na marama sa sereki mai Ijipita. Ra lako ena ulunivanua o Saineai. Ra lai veitata kei na Kalou. A soli mai na vunau e 10. Ra sa qai curuma yani na vanua 40 na yabaki. Now, listen to me and listen to me good. Na theology ni organization, ni structure, order ni Kalou. O na raica na veibuli. E sega ni vaka tu qo na vakasama era cakava tu o ira na atheist, o ira na scientist, era vaqo, the Big Bang Theory. Vei kemuni na vuli, basika ga vaqo, qai kacabote tu, sogo. No, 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 no. You see in the creation, Genesis 1, da raica na Kalou, na nona tuvatuva na Kalou, sega wale ga kaukauwa, vakamatau, order, matai ni siga, cakava qo, karua ni siga, a sa vinaka sara, katolu ni siga, kava. Da raica tu i kea na nona cakacaka kaukauwa na Kalou, in order. Kena ibalebale na vakasama levu, turaga kei na marama. Ni da mai qaravi Kalou, turaga kei na marama. Aleluya. Sa gadrevi, sa kacivi tiko ena noda bula ena siga edaidai me da dau tuvani keda vakavinaka. Na lako mai, na lako yani, na tiko mai na lekutu. O na qai wilika na ivola ni Vunau nei Mosese. Sa qai tukuna vaqo o koya, raica, na kato ni Kalou me tiko na center. Kemudou na mataqali qo, qo, kea dou tuvani. Sa raica na ituvatuva, qai tuvatuva vakavinaka. Ni ra sa cavuikalawa mada ga, era sega ni lako vakaveitalia. Liu na kato ni Kalou. O ira na kena bete. Qo me tukuni yalo ki na vuravura sega ni lotu a tu na gauna ya, the ancient world. O ira na Jepusaiti, Itaiti, qaravi kalou matakau, qaravi kalou tevoro. Era dau soro ki na veimatakau. Sa ra rogoca o ira me vakataki Reapi, sa lako tiko yani qo e dua na matanitu kaukauwa levu sa vakabula na Kalou. E dua tiko na kena inaki me ra raica o ira na veimatanitu ya ni sa toso tu mai e dua na matanitu very orderly in fashion, very structure, very unique, very order, turaga kei na marama. Aleluya. Dau tukuna tu na kena ivosavosa, dau cakava e dua na qase ni lotu, dua na pioneer. When the pattern is right, the blessing will come. Kena ibalebale, e gadrevi iko tiko me tuvani iko vakavinaka. Dau cavucavuti tu na vakasama oqo, kei iratou na worship team. Always at the right place, at the right time, doing the right thing. Levu tu na kena illustration. Meu tauri au mada ga, oqo e dua ga, e rawarawa sara. Na yakavi ni Vakarauwai sa sega ni dua na tamata lotu me veilakoyaki tale tu. Vakabibi o keda da sa sega ni, sa sega. Sa vakarautaki keda. Vakarautaki na bula. Vakarautaki na yalo. Vakarautaki na isulu. Takalailai. Meda sa maqusa. Na order, turaga kei na marama, e kaciva tiko na bula ivakarau. Kaciva tiko e dua na, we must be a standard, turaga kei na marama. Au rarawa vakalevu qo, au dau sa cavuta tiko ga vei iratou na noqu yanuyanu, na noqu veiqaravi. Vei kemuni na siga, au lako mai kea dua na noqu lewe ni lotu. Mataka lailai ni Siga Tabu au sobu mai. Sa lako tu yani o koya, keirau sota ena dela ni wavu, au vakote tu mai, au na nona italatala ni nona wasewase. Qai lako tu mai o koya qai volivoli na Siga Tabu. Au sega ni tukuna ni Siga Tabu e sega ni ca na volivoli. Ia, vei au, me vaka na nona iliuliu, au tukuna vua, au sega ni marautaka. Lako tu mai na nomu lewe ni se, noqu qase ni lotu, na gauna ni lotu. Qai dua na tamata lotu noqu iwasewase me lai veivoli tiko ina tauni. Au sega ni tukuna ni ca, sega ni ca, turaga. Au tukuna tiko ga me da bulai vakarau, bulai dusidusi, ona. Noda bula na qarava Kalou, baleta na Kalou eda qarava, na Kalou e vaituvatuva. Se mo mai tinia tiko ena yakavi nikua, set your priority. Na taro oqo, are God a priority in your life? O iko dau doka na Kalou ena nomu bula? O doka na Kalou ena nomu taledi? E dokai na Kalou? Is God a priority in your finance? Na Kalou e sega ni gadreva na ilavo, sega ni gadreva na nomu iyau, o koya e bula ga vakataki koya. Ia e kaciva tiko o koya na tamata bula vakarau, bula vaituvatuva. Bula discipline life, na bula e talairawarawa, turaga kei na marama. Aleluya. E dua na ka e dau tuvana na Kalou na siga edaidai me da tukeni kina keda. Kena ivosavosa sa basika tiko ena prophetic world na gauna oqo, to realign ourselves in God. Ke dua e vakaberaberataka tiko na talevi ni Kalou, ke dua e vakaberaberataka tiko na revival, sega ni o Setani, o Setani sa vakadrukai oti. Sega tale ga ni o ira i vuravura. Na tamata lotu, na rairai ca, yakusurasura. Sega ni macala tu na noda bula ivakarau ena siga vinaka edaidai. Tukuna na iVola Tabu, sa lako mai oqo o Queen Siba. Marama na Siba, me mai raici Solomoni. Qai raica o koya na nodra na dauniveiqaravi. Qai raica o koya na nodra isulusulu na bodyguard. Qai raica o koya na ukutaka ni vale, a order. O ira na veiqaravi tu i kea, na ituvatuva vamatau, tukuna vaqo o koya. Na marama rogo levu qo, na marama, tukuna vaqo. E rogo lailai na ka au rogoca mai na noqu vanua. Au sa qai mai raica na matana qo. Ia na gauna sa qai raica na turaga o Solomoni na tui me dau yabe cake mai na nona vale, na nona rumu, ki na vanua ni kato ni veiyalayalati, a sa yali na nona yalodei. Raica o koya na Kalou dau vakaituvatuva, e kaciva tiko, turaga kei na marama. Sa kena gauna oqo me da vakavinakataka, me da tuvana vakamatau na buka ni noda bula. Turaga kei na marama, na buka ga e dau vakawaqaci. Na vanua e ciciva mai na buka waqa, na imatai sara ga ni ka, e sega ni vatu, sega ni isoro, baleta na buka ya. Turaga kei na marama, ia na buka kaciva tiko na nomu bula nikua. O tamata vakaituvatuva ena siga vinaka edaidai. Aleluya. Au e tolu noqu cauravou, levu na gauna au sa vakaitavi na siga oqo, vakaitavi. Aleluya. Wawa, wawa. Kera nau, wawa. A tara mada ga me vakaoti qo. Aleluya. Vosoti au. Vakaituvatuva, e kaciva tiko na noqu bula. Me tuvani au vakavinaka, au e dua na tama ni matavuvale, au na liuliu ni matavuvale. Vakacava mai vale, maroi, vakacava iratou na nomu gone, vakacava na nomu sokalou, vakacava na lotu, turaga kei na marama. E bolebole levu na ivunau oqo, e sega wale ga vei kemuni, turaga kei na marama. E lako tale ga vei au, turaga kei na marama. Meu tuvani au vakavinaka. Meu position taki au vakavinaka. Na leqa levu, turaga kei na marama, eda tu cala ena vanua cala, ena gauna cala, turaga kei na marama. O na calata, turaga, na veitalevi ni Kalou. O na calata na nona vinaka sara na Kalou, turaga kei na marama. Ni o tiko donu ena vanua donu. Au masu ena yakavi ni siga edaidai, na imatai, me da toro voleka mai vua na Kalou. Kena ikarua, ena siga vinaka edaidai, me da vakavinakataka na noda icabocabo ni soro. Kena ikatolu, da tucake vata ena siga eda tuvani keda vakavinaka. Na laga tiko na talei sere qo.